¿Puedes dejar tu Biblia? This is my Bible. Esta es mi Biblia. This is the Word of God. Es la palabra de Dios. It is His illumination. Es su iluminación. And His revelation. Y su revelación. Into my life. Hacia mi vida. Father God, I ask you, Señor, te pido, to use your messenger, que uses tu mensajero, and her translator, y su traductora. Father God, to speak to your people, Señor, para que le hablemos a tu gente, this day, este día, that you will show us our destiny, que nos vas a demostrar nuestro futuro, in Jesus' name, en el nombre de Jesús. Amen. Amén, amén, amén. Se pueden sentar. You can all be seated. Thank you, Jesus. Glory to you, my Lord. Okay. Dios bendiga. God bless. Amen. Okay, vamos a leer. We are going to read. Perdón, que después que dije que te sentaste. I'm sorry that I said you to sit down. I need to stand up again. Can you all stand, please, for the word of God? Podemos ponernos de pie para la palabra del Señor. Thank you, Jesus. Gracias, Señor. And the word is found. Y la palabra se encuentra. In Ezekiel 37. En el libro de Ezequiel, capítulo 37. Thank you, Lord. Hallelujah. The valley of the dead, dry bones. El valle de los huesos secos. But we're reading in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Leemos en el nombre del Padre, el Hijo, y el Espíritu Santo. Y la iglesia dice. Amen. The church says. Amen. Okay. 37. Okay. The hand of the Lord was upon me, and he brought me out by the Spirit of the Lord, and set me in the middle of a valley. It was full of bones. He led me back and forth among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. He asked me, Son of man, can these bones live? Go ahead. Y la mano de Jehová fue sobre mí, y me sacó en el espíritu de Jehová, y me puso en medio de un campo que estaba lleno de huesos, y me hizo pasar cerca de ellos, por todo alrededor, y he aquí que eran muy muchos sobre la faz del campo, y por cierto, secos en gran manera. Y me dijo, Hijo del hombre, ¿vivirán estos huesos? I said, Oh Sovereign Lord, you alone know. Y yo dije, Señor, solo tú lo sabes. Then he said to me, Prophesy to these bones and say to them, Dry bones, hear the word of the Lord. This is what the Sovereign Lord says to these bones. I will make breath enter you, and you will come to life. I will attach tendons to you and make flesh come upon you and cover you with skin. I will put breath in you, and you will come to life. Then you will know that I am the Lord. Y me dijo entonces, profetiza sobre estos huesos y diles, huesos secos, oíd palabra de Jehová. Así ha dicho el Señor Jehová a estos huesos. He aquí yo hago entrar espíritu en vosotros y viviréis. Y pondré nervios sobre vosotros, y haré subir sobre vosotros carne, y os cubriré de piel, y pondré en vosotros espíritu, y viviréis, y sabréis que yo soy Jehová. So I prophesied as I was commanded, and as I was prophesying, there was a noise, a rattling sound, and the bones came together, bone to bone. I looked, and tendons and flesh appeared on them, and skin covered them, but there was no breath in them. Profeticé pues como me fue mandado, y hubo un ruido mientras yo profetizaba. Y he aquí un temblor, y los huesos se llegaron, cada hueso a su hueso. Y miré, y he aquí nervios sobre ellos, y la carne subió, y la piel cubrió por encima de ellos, mas no había en ellos espíritu. Then he said to me, prophesy to the breath. Prophesy, son of man, and say to it, this is what the Sovereign Lord says, come from the four winds, O breath, and breathe into the slain, that they may live. So I prophesied as he commanded me, and breath entered them. They came to life and stood up on their feet, a vast army. Y me dijo, profetiza al espíritu, profetiza, hijo del hombre, y di al espíritu, así ha dicho el Señor Jehová, espíritu,
Vende los cuatro vientos y sopla sobre estos muertos y vivirán. Y profeticé como me había mandado, y entró espíritu en ellos, y vivieron y estuvieron sobre sus pies un ejército grande en extremo. Then he said to me, son of man, these bones are the whole house of Israel. They say, our bones are dried up and our hope is gone. We are cut off. Therefore prophesy and say to them, this is what the sovereign Lord says, oh, my people, I am going to open your graves and bring you up from them. I will bring you back to the land of Israel. Then you, my people, will know that I am the Lord. When I open your graves and bring you up from them, I will put my spirit in you and you will live. And I will settle you in your own land. Then you will know that I, the Lord, has spoken. And I have done it, declares the Lord. Amen. Y me dijo luego, hijo del hombre, todos estos huesos son la casa de Israel. He aquí ellos dicen, nuestros huesos se secaron y pereció nuestra esperanza y somos del todo talados. Por tanto, profetiza y diles, así ha dicho el Señor Jehová. He aquí, yo abro vuestros sepulcros, pueblo mío, y os haré subir de vuestra sepultura, y os traeré a la tierra de Israel, y sabréis que yo soy Jehová. Cuando abriere vuestros sepulcros, y os sacare de vuestras sepulturas, pueblo mío, y pondré mi espíritu en vosotros, y viviréis, y os haré reposar sobre vuestra tierra, y sabréis que yo, Jehová, hablé, y lo hice. Dice Jehová. Su madre, puede orar con la palabra. Amantísimo Padre Celestial, te damos gracias por la palabra que ha sido expresada. Mira tu ministra, Señor, que tú has escogido para traer tu palabra. Es tu vasija, Señor, aleluya. Haz el carbón encendido por sus labios, Señor, y tu espíritu transparente traspasa su mente, su corazón y su boca para hablar el mensaje como tú se lo desglosaste. En el nombre de tu Hijo Jesús, háblame tras mente, mira las almas, rompe cabello, rompe ataduras. Gloria a Jesús. En el nombre de Jesús de Nazaret. Gracias. Gracias, Padre. Te puedes sentar. You can go be seated. Gracias, Señor Jesús. Te adoramos. The title that I picked for this message, el título que escogí para este mensaje, is beat down but not out. Cáete, pero no te mueras. Beat down. Maltratado. Beat down but not out. Maltratado, pero no fuera. Amen. Some of us are these dry bones. Algunos de nosotros somos estos huesos secos. Or most of us are. De la mayoría de nosotros. Just because we are here three times a week. Solo porque estamos aquí tres veces a la semana. Doesn't mean. No significa. That we don't dry up. Que no nos secamos. Every now and then. De ahora y luego. The pressures of this fallen world. La presión de este mundo caído. Does weigh us down. Nos pesa y nos hace bajar. But as long as we don't stay down, pero as long as we don't stay mientras down, no te quedes abajo, like the rest of the world, como el resto del mundo, we will overcome. Vamos a conquistar. Many times, muchas veces, we go through what we go through. Vamos por lo que pasamos. You know, with our family, con nuestra familia, with the children, con los hijos, with our jobs, con nuestros trabajos. You know, and the enemy tries to y el enemigo trata de tumbarnos. And if we allow to stay down, si le permitimos que nos ponga abajo, then Jesus' death was in vain. Entonces la muerte de Cristo fue en vano. Jesus died. Jesús murió. So that we can live. Para que nosotros vivamos. If God is with us, si Dios es con nosotros, who can be against us? ¿Quién puede estar en contra de nosotros? We are more than conquerors. Somos más que conquistadores. God didn't give his son Jesus. Dios no dio a su hijo Jesús. To us, so we can give up. A nosotros para que nosotros nos demos por vencidos. Don't give up on God. No
Debes estar vencido con Dios. No matter what. No importa qué. Because He won't give up on us. Porque Él no va a renunciar a nosotros. Amen. God knows. Dios sabe. Us. Él nos conoce. Better than we know ourselves. Mejor que nosotros mismos. Because He made us. Porque Él nos hizo. In His image. En su imagen. Before He put us in our mother's womb, antes de que Él nos pusiera en el vientre de nuestras madres, He knew who. Él supo. Who He wanted us to be. Él sabía quién Él quería que fuéramos. Doctors, doctores, lawyers, abogados, firefighters, bomberos, He basketball players, jugadores de basketball. He already knew what He wanted our life to become. Él ya sabía lo que Él quería que nuestra vida fuera. He did not put us in our mother's womb. Él no nos puso en la barriga de nuestra madre y en la tierra. To tell us that we're going to be a drug user. Para decirnos que somos drogadictos. An alcoholic. Alcohólicos. A wife beater. Esposos que maltratan sus esposas. A wife. Beats the man o esposas que maltratan a sus esposos. That's not what He put us here for. Eso no fue para que Él nos puso en este mundo. He put us here so we can Él nos puso aquí para que podamos ser sus discípulos. And so we can preach His word. Y que podamos predicar su palabra. And tell everybody the goodness of Jesus. Y decirle a todo el mundo las bondades de Jesús. Because this world is a fallen world. Porque este mundo ya es un mundo caído. And we are all sinners. Y todos somos pecadores. And we have fallen short of y hemos caído corto de la gloria de Dios. That's why we decide to do our own will. Por eso es que decidimos hacer nuestra propia voluntad. Because it's not our will that we're supposed to follow. No estamos supuestos a seguir nuestra propia voluntad. It's God's will. Es la voluntad de Dios. But sometimes the pero a veces la presión is so bad es tan grande that we decide to give que up. Decidimos renunciar. We leave school. Dejamos la escuela. We do drugs. Hacemos drogas. Sometimes we commit adultery. A veces somos adúlteros. We commit suicide. Nos suicidamos. Praise God. Dios. We commit a suicide. Nos suicidamos. We go to jail. We commit vamos murder. A la presa. Nos somos asesinos. Not because that's what we want to do. No es porque eso es lo que queramos because hacer. Because we didn't grow up. No crecimos. Or when we was little, we didn't say, oh. Cuando éramos pequeños no decíamos. Oh, when I grow up. Cuando yo crezca. I'm gonna be a murderer. Yo quiero ser un asesino. No, when I grow no, up. Cuando yo crezca. I wanna be a drug user. Quiero ser un drogadicto. When I grow up. Cuando yo crezca. I wanna be in jail. Voy a estar preso. No, that's not what we said when we no, were little. No es lo que dijimos cuando éramos pequeños. Because that's not what porque we want no to es do. Lo que queremos hacer. But sometimes we don't have pero money. A veces no tenemos dinero. And we can't pay the bills. No podemos pagar los compromisos. So we go out and we listen to vamos what the world afuera tells us to y oímos a lo que el mundo nos dice que hagamos. You know, and we don't follow the will of God. No seguimos la voluntad de Dios. You know, he won the battle. Él ganó la batalla. So we don't have to. Nosotros no tenemos que pelear. The battle is not ours to la batalla fight. No es nuestra para pelearla. It is the Lord. Es del Señor. So we need to turn over to God. Tenemos que volver al Señor. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. We need to turn it over to Him. Necesitamos llevar todo a Él. Give it to Him. Dárselo a Él. And start new. Y estar de nuevo. This is easy to say. Es fácil de decir. But it's hard to do. Es muy difícil de see, hacer. I know that because I yo use drugs sé porque yo usé drogas también. On Saturday, el sábado, is going to be 20 years that I have without doing drugs. So it's not easy, you know? No es fácil, ¿sabes? It's one day at a time. Es un día a la vez. And then once we give ourselves over to the Lord, y una vez que nos entregamos al Señor, the enemy, el enemigo, he's out there. Está ahí afuera. And he is so mad because y está tan enojado that we don't want to do drugs porque no queremos hacer drogas that más. He will come que upon él you. Va a venir hacia así, worse than ever. Peor que nunca. And he will talk to you. Y te va a hablar. And he will tell you how y te va a decir lo bueno que las drogas son. So you can go back. Para que tú vayas y vuelvas a eso. Is a liar. Pero el enemigo es un he mentiroso. Is a liar. Él es un mentiroso. He hates us. Él nos
odia. And he wants us dead. Y quiere que nos muramos. He doesn't want us to get to where God has for us to be. Él no quiere que lleguemos a lo que Dios quiere que lleguemos. Because we are God's children. Porque somos los hijos de Dios. You know, and he brought us here for y